APECpi kaqkunam mana hachachasqa hidrogenota hapinankupaq kallpanchanqaku, kayqa kay pachapi hachachaspa tikrachiqkunata sayachinankupaq rimanakuspa ruraymi kachkan. Chaywanmi mana hachachaq energiaman yaykunankupaq, hinallataq mayqankupas mana hawapi kanankuapaqwan. Unayna kananpaq Lima suyupi kamachikuy qillqata rurarqanku. Perú suyupi, pichqa chiku suqta hunu wawakuna Seguro Integral de Saludpi, mana sasachakuypi kanankupaqmi churasqa kachkanku, chaymi mana qullqillapaq warmakuna hampichikunanpaq, yanapanapiña kaqkunapas hampichikunankupaq kanqa. 2025 watapa julio killanpaqmi, 58 hampisqa yakupaq llamk'aykuna apakunqa. Chaymi 91 waranqa Amazoniapi yachaq runakunapaq, hampisqa yakuta chayachinqa. Chaywanmi unay watakunaña, mana hatun llaqtakunapi kaqkunapaq, mana rurasqanta tukuchinqa. Limamanta Icamriq ferrocarrilpaqmi 6500 dólar qullqipa chanin kanqa, kay ñanmi 15 llaqtakunta tupachinqa, kaymi suqta chiku 5 hunu runakunata yanapaykunqa. Rurayqa qullqipaq ruraytam kallpancharinqa hinallataq suyukunata tinkurichinqa. Villa El Salvadormantam lluqsinqa. Ayacucho suyupi Jomir Pampa hidroenergético ruraymi, 2500 megawata paqarichinqa. Kay ruraypaqmi 6500 hunu qullqita churarqunku. Yakuñataqmi 5000 hectárea chakrakunata, Ayacuchopi, Icapi, Arequipa suyukunapi parquysinqa. Musuq latapilpintupa sayan Jorge Chávez mi Sudaméricapi. Llapan latapilpintukunapa sayanan llaqtakunamanta huk ñeqepi tarikunqa. Chaymi huklaw suyukunamanta hawaq hamuqkunata yapaykunqa. Hamunqakuqa China, Corea del Sur suyukunamantam. Papapa Centro Internacionalpi yachay hapipaqninkunam CRISPR-Cas genéticanta, huk musuq imaymana rikariq papakuna paqarichinakupaq hapinku. Chaywanmi achka ruruchiyman chayachinqaku, hinallataqmi puykuna ancha allin kananpaq kaqtapas allinyachinqaku. Kanqataqmi llumpay chirikunapi, qunikunapi takyasqa kananpaqpas, chaynallataq unquykunamanta harkachikunanpaqpas. Amam qunqankichu, allin quni pachawanmi pachakunki. Kunannatam saljapi, tuta pachakunapi quniyninmi 14 chiriiman uraykunqa. Huk semanakama. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.